Сьогодні ми завітали до друга нового дня – волонтера, активістки, мами чотирьох дітей та просто чарівної жінки – Валентини Ткаченко. Тож ходімо! Здравствуйте. Здравствуйте, заходите. Сім'я Ткаченко велика і дружня. Мама Валентина робить добру справу, допомагає особливим діткам, в яких складна доля. Чоловік Валентини заради благодійної дружини відмовився від своєї кар'єри хореографа та допомагає жінці з дітьми і в організації волонтерських проєктів. Ранок в сім'ї, в якій аж четверо діточок, починається насичено, але організовано, завдяки батьківському вихованню. Всі піднімаються. Начиная с Виталины, она поднимается раньше всех, потом у нас просыпается Илюша, и потом папа будет двух наших школьников. Амели и Кирилла. Потом быстренько начинаем их всех собирать. Мама позже встает. Почему? Потому что папа пока всех их подымет, и маме делает кофе. И когда мама слышит запах кофе папиного, тогда она уже встает. Мама остается с Илюшей, если маме рано утром не ходить никуда не надо. А папа разводит в садик, в школы всех детей. Так у нас начинается утро. Вся родина Ткаченко – це величезний підряд чарівників, які, не маючи за плечима скарбів, здійснюють мрію дітей про чудо. Ми робимо все і захватуємо, намагаємося захватити все, але більшість – це все, що касательно дітей. Наверное, исходя из того, что у нас сама такая семья, да, вот мы многодетная семья, да, плюс мы малообеспеченная семья. Также до некоторого времени у нас с нами еще была мама инвалид. То есть как бы мы знаем, что такое значит тяжело. Что знаешь такое, когда детей много, ты никуда их не можешь пристроить, когда считаешь каждую копеечку, когда нужно закупить лекарства. Наверное, вот это выдвинуло нас. Діточки підтримують родинну справу і з задоволенням допомагають. А ось донька Амелі завжди бере участь у всіх матусних заходах. Я на концерти хожу, виступаю, раз на інтернати їздять. Ми по різним городам їздять. Я завжди привожу з радості, розношу везде з радості. Тому що радоваться должны дети, потому что дети это вся наша жизнь. Старший сын Кирило виконує не менш важливі справи. Да, у нас сложилось в нашей семье так, что Амелька больше помогает маме в организационном плане. Она ведущая, а я больше бегунок. Я хожу, собираю подарки, вещи, которые передают. Як і у кожної родини, так і у Ткаченків є свої маленькі родинні традиції. На перший погляд це незначні, але дуже важливі для них події, бо в цей час вони разом. К сожалению, у нас этого времени не очень много, учитывая Валину занятость, но мы стараемся его проводить вместе и чаще всего выходим на улицу. На улицу это прогулки в парке, детский городок, сказка, у нас дети очень его любят. Это может быть совместные походы в кино. В летнее время мы выезжаем с детьми в лес за грибами, это совместные поездки. Я, правда, не знаю, как будет с маленьким сыном, но нас бы даже это, наверное, не остановило. Мы бы взяли бы его в коляску, в люльку бы и поехали бы все равно даже вместе с ним собирать грибы. Благодійність – це невід'ємна частина їхнього життя, те, що мотивує жити і творити, щоб дарувати щастя всім навкруги.